Ataĩwe Yeova. Nĩenda kũete kwitũ kamũsola nĩthĩtwe ngĩsũanĩa for the last couple of weeks ĩũlũ wa kĩndũ kĩtawa projection. Now, kamũsola kau ke ĩvukunĩ ya Luka, kĩlungu kya 6, mũsoa wa 41, maandĩko ma Ngai measya ta ũũ: Naku nĩkĩ ũkũsisya kaũvavathĩ ke ithonĩ ya mwana-a-au, na ndũũsũanĩa mũamba ũla wĩ ithonĩ yaku we? Kana ũtonya ata kũmwĩa mwana-a-au, 'Any'a, mwana-a-asa, ndeka nĩkumye kaũvavathĩ ke ithonĩ yaku, na mũamba ũla wĩ ithonĩ yaku ndũũwona?' Mwangangany'a we, amba kwĩyumya mũamba ũsu wĩ ithonĩ yaku kana ithonĩ kwaku, na ĩndĩ ũkoona nesa kumya kaũvavathĩ ke ithonĩ ya mwana-a-au. Nĩsĩ ũsũanĩo ũũ wĩthĩte wĩngwata ĩũlũ wa maũndũ nonaa mayĩkwa nĩ andũ. The context of this verse nĩ twĩsũvĩe mũno kũsilĩla kana kũtw'a ĩũlũ wa andũ. Ũtonya kwĩthwa ũimasilĩla kana ũitw'a ĩũlũ woo, lakini we mwene wĩ na mawonzu maĩle ũsiw'a na makakanw'a kana makalũngwa. Na yu, ana-a-asa, ndwĩthĩwa wĩ ũseo ũikany'a na kũlũnga andũ, o we mwene ũtekanĩtye na ũtelũngĩte, ũu ndwaĩle. However, tũsisye from perception ya kĩndũ kĩtawa projection. And in psychology, projection nĩ defense mechanism. To say, nĩna ũndũ ũnthĩny'a, kana ũndũ ũnthokoa, tũwĩte mũamba. Something in my life, na ti ũndũ ũseo. I'm aware of it, alright? But I am not, ndiũdeal na ũndũ for a number of reasons. Partly because I am ashamed, ndiũdeal na ũndũ partly because I am guilty, kana I am angry with myself, kana nĩvatonyeka nĩ na wia, kana I am bitter or even jealous. It's an issue in my life ngũmena kũdeal naw'o. And so, nũndũ na deal naw'o, I have these negative emotions ingwete. Na iteũmbĩtĩkĩlya kũconfront ĩ reality ũndũ yĩilye ĩũlũ wa thayũ wakwa. And so what I do, ngĩ project tũũvavathĩ mathayũnĩ kana methonĩ ma andũ angĩ. So, nĩna mũamba, nĩna kĩting'ĩ kĩ ithonĩ yakwa, but nũndũ ndikwenda kũaddress kĩting'ĩ kana ũmũamba, nĩngũ project issues ila nĩ nasyo nthĩnĩ wa mathayũ ma andũ. And this happens quite a lot of times. Ũkona ta mĩtwaanonĩ ĩmwe, mũndũũme nũnũ ena nzika, nũnũkwĩw'ĩa mũka nzika, na nũnũũmũsunga, na nũnũũmũatĩĩa. Ndanona evidence. Lakini out of the blues, nũkwenda kũ follow up, amanye mũka wake kũla ũtindĩlaa na kũla eĩ. The same is true for women. Mayambĩĩa ũsisya simũ syoo, kũsunga simũ syoo, kũsunga na kũmũsianĩsya kwana mwĩkalĩle wake na aka angĩ. And yet, ĩ proof ya ũ mũndũ kwĩthwa nĩ kĩlalai kĩtivo, only for things to come out later, kana ũũ ũnasunganaa actually is guilty of adultery. The idea is, yĩla neevũthany'a na aka angĩ, kwana ũndũ ngwona maikengeka na mĩtũkĩ, ndisũanĩa mũka wakwa nake akengekaa o tũu. Na therefore, ngĩ project nthĩnĩ wa thayũ wake kaũvavathĩ ka ũlaalai. Na now'o even financial matters. I am very wasteful with my money, lakini nũndũ ndikwenda kũ acknowledge nĩngũ waste mbesa, ndikwenda kũ acknowledge nĩnĩvĩtĩtye, I begin projecting that wastefulness in my wife. Ngyambĩa ũmũkũlya, syĩndũ ii wũaa nĩ syakĩ? Ũtũmĩĩte ata mbesa? Nũkwananga mbesa? Na nĩ mũandũa ayũva mĩtumba, na inye mwene nũwaa label. Ngaumalũkaa nasyo, nĩ kenda noneke nilye nesa. This is true. Ona mĩtwaano mingĩ yanangĩkĩte. In fact, this is the foundation of mũshene. Nĩkwĩthĩwa andũ aingĩ methĩawa na mũshene mena iting'ĩ methonĩ moo, mena mũamba methonĩ moo, lakini they are not addressing the issues in their lives. What they do is they project those issues in the marriages of others. They project issues isu nthĩnĩ wa mathayũ ma andũ angĩ. Na mayenda ũcorrect i syĩndũ mathayũnĩ ma andũ asu. Alright? Kwoou ũkona mũndũ mũka ayambĩĩa kwĩw'ĩa mũũme nzika, nĩkwĩthĩwa anyanyae make nĩmamũtavisye mũemeu nĩ kĩlaalai, kwĩanana na ũndũ mo mesĩ aũme angĩ. Mũndũ mũka ũũ nĩ innocent, lakini aa moomũtavya nĩ ilaalai syonthe, na nũndũ nĩmakũnzaa aũme na laisi, yĩla moona mũũme wake akũnzĩka, mai conclude kana already nĩwonekie nĩ mũndũ ũngĩ na nĩwakũnziwe, na maitavya mũndũ mũka, na mũndũ mũka aikwatwa nĩ wia, na nũndũ wakwatwa nĩ insecurity, mũtwaano ũyanangĩka. The same thing happens for men. Okay? Ona andũ nĩmaprojectiaa ũtulu. Ngona o tondũ nakwa nĩ mũtulu. Okay, andũ ala angĩ nĩ atulu takwa. Na nona ayaĩla maishanĩ make, ndyambĩa ũsanĩwa maũndũ make meaĩla ũu nĩkĩ. Na therefore, nũndũ nĩna project ũtulu, na mũndũ mũtulu ndatonya kwona moseo, o tondũ nakwa ngwona ũseo. Ethĩwa ĩndĩ wĩna ũseo, there must be an explanation. Nĩ mĩtĩ, kana nĩ majini, kana nĩ wĩna mbingo nũvingĩte kwaku, na itumi sya ũimũnĩ ta isu. And by the way, mĩwetangano mingĩ ya majini ĩwetangawa na andũ atulu who have projected their laziness and their failures on others. Ũkona mũka mwana aineena akyasya, mũka mwanawa nĩwanengie mwanawa mũtĩ, nĩwamũkwatĩie mĩtĩ. Na vau vena issue nĩ funny, nũndũ ũsũanĩo wa kana nũkwatĩe mwanau mũtĩ ũnaumie va, ateo ethĩwa we mwene ũilyĩ o tũu. In fact, wasoma kĩlungu kya 6 na mũsoa wa 45 na 44, maandĩko ma Ngai measya, mũndũ mũthũku ekaa kumana na kyũmbanĩsyo kya ũthũku kĩla kĩ ngoonĩ yake. Na therefore, wavikĩa kwona mũndũ nĩ mũthũku vate na proof, no ndeto sya kwĩkya, no ndeto sya ũneena, wakĩta kwĩtya o ndeto nzevenĩ, na nĩyoswa kwanana na ũndũ nzeve ĩnũũvulunzany'a. The thing is, wĩna kyũmbanĩo kya ũthũku nthĩnĩ wa ngoo yaku. And for that reason, again, maandĩko ma Ngai measya ililinda ilĩ iitongoeany'a. We wĩna issues in your life ũteo address, wĩna issues sya heartbreak, sya pain, wĩna issues sya, o issues o nthũku. If you don't address these issues in your life, then kĩyĩũkũnenga moral authority ya ku address the same issues, perhaps in the life of others, wakĩta ku project. The Bible talks about ũndũ we wĩ mwangangany'a, because you are pretending. Asifiwe Yesu Kristo. And for that reason, if you have unresolved issues, wĩna mwamba ithonĩ yaku, na nũnũ project tũvavathĩ mathayũnĩ, methonĩ ma andũ angĩ, and you are kũmasilĩla andũ asu angĩ na ũsilĩlo wathavĩte too, naku wona ta ata waĩle ũsilĩlwa because of mwamba ũsu wĩ ithonĩ yaku. In fact, the Bible says your ũsilĩlo will be kũlatwa, will be kĩthimo kĩseo, kĩthingithangye na kĩkwĩtĩkanga. Let me encourage you to do these four things. There can be more, but let us begin with one. Ĩka kĩndũ kĩtawa introspection. Introspection nĩ kwenda kwĩyĩosya. Nĩ kenda wĩkũlye, ĩndĩ nĩkĩ nĩneenaa ndeto silyo? Ĩndĩ nĩkĩ nĩkaa maũndũ mailyo kwa andũ aa? And yet nĩnĩsĩ kana ũkũsĩ ndwĩ va. Andũ aingĩ makĩtaa kwasya no ndeto. Ti ndeto. Those ndeto is coming from somewhere. Ve kyũmbanĩsyo kya maũndũ kĩ thayũnĩ waku kĩũtuma ũneena, ũproject syĩndũ ii mathayũnĩ ma andũ. I am sorry, nĩkĩtaa kũneena, no kũneena, ti kũneena, nĩ projection. You need to ask yourself, why am I doing this? Mantha wĩthĩwe na inventory. Ĩkũlye, nĩkĩ ngwĩka maũndũ mailye ta ũũ? And even more than that, ũndũ wa kelĩ, find someone to confess. Maandĩko ma Ngai nĩmatũtavya ĩyĩosye we mwene. Number two, confess your sins, umbũlanĩlai naĩ syenyu inyw'ĩ kwa inyw'ĩ. Find a confessor. A confessor is your counselor. A counselor walks with you. In fact, Yesu Kristo aisye, the counselor he's sending us will stay with us forever. Ũti mũndũ wa kũanana nake na mũthenya ũmwe, nĩ kĩndũ kyaĩle kũendeea matukũ onthe. Number two, nĩwaĩle ũmantha kĩndũ kĩĩ kĩtawa kumbũla. Repent. Repent that sin. Address those issues in your life and repent for falsely accusing people for things that they do not have. Nũndũ ndwĩ na proof ya maũndũ asu, for projecting those things in their lives and perhaps even destroying mathayũ moo. Na wĩka nesa, number four, nĩ kana ũkethĩawa na counselor ũũ mũikũlya o maũndũ aa, just go back to the cycle. Introspection, confession, and then repentance, and then follow up. Go back to the beginning. It's something that should take some while. Nĩ kenda wĩkũlye, why am I speaking this way? Why do I say these things? And how can I stop them? God can perform miracles and instantaneously akavetanga wonzu ũsu. But this is why we became Christians, that we may walk with one another through our painful and difficult situations. You need someone to confront, to help you confront the problems and the difficulties that are in your life. And only then can you be prepared kana equipped kũdeal na labda kaũvavathĩ ka w'o ke thayũnĩ wa mũndũ. Ngai aũnenge ũĩ, Ngai aũnenge kwĩnyivya, na Veva Mũtheu aũkany'e na kũũlũnga nthĩnĩ wa ndeto syaku, mwĩkalĩle waku, na itindo syaku. Ndeto syaku ithwime, wĩkũlye, nĩkĩ nĩkaa maũndũ aa? Na Ngai akũathime. Thank you.